Subscribe goró Nur Kamal 360 channel ore. Fúañti fúañti bell icon ore yó sibi rakó noya video r update faibolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó bái boin ókkol? Acá gorí de onora beggún bála asó, alhamdulillah, añí bála así. Aijja Nur Kamal 360 channel or torfóttu onorar lói beci interesting video topic loi házir. Aijjar e video r mazé añí onorare deháiyum de hondilla gorí ore añára e document ziín asé, iínottún hondilla gorí ore añára computer ot duan no zaiyóre nizor mobile estemal gorí ore hondilla gorí ore añára scan goijjum de na nizor mobile ore estemal gorí, ze hono document, text, document or mazé ziín text táke iínore hondilla gorí ore añára scan gorí loi ore ar ekzonor hañsé foóñsaiyum, text ziín asé iínore saf gorí dehá zan gorí ore. For example, zodi se ekkán document hagos, yiánor mazé hodin leká asé beci gura gura, yiánore zodi se añára foto mari dile, fotor mazé kintu lekágin gura gura dehá za, lekágin fo no gore, fori no fare. Te nolla buli ar ekzonor hañsé foóñsaile yián perfect no. Toi computer duanot gele scan gora forte óile ze hono document ore tará thiañ lo. Ar computer duanor mazé scanner machine tákile scan gorí de diya yó. Te nizor mobile or mazé hondilla gorí ore añára nize baze hono mikká no zai ore scan gorí ore text zedún asé ín beggún ore loi ore ar ekzonor hañsé ziyót foóñsa fari, ar mazé foóñsai fari, endilla hondilla gorí gorón de aijja. Aijjar video r mazé onora furusaf video saile onora buzí fariba. Toi onora to video skip no gorí furusaf sai fariba, saile acá gorí de onoralla 100% video helpful óibo. Tar hotá no barai video are cúru gorí. Ar mobile screen or mazé aiccí, aái baade yiántu añárattún Play Store za foribó, Play Store or mazé añárattú uggwá software download gora foribó, zibar nam óilde Smart Lens. Te añára Play Store ore open gorí yiántun lekím de Smart Lens. SMART, Smart, LENS. Smart Lens yián lekí loi zaibo, yiántun aigiyé already lamattú Smart Lens OCR Text Scanner QR Code Reader. Toi ibare añára download gorí loiyum, yiántu install gorí, añí install gorí baade ibare hondilla gorí estemal goró de. Ibare hondilla gorí añára scan goijjum, sai añí install or mazé click goijjí. Toi ibare zodi se lekí ore ainte muckil ódde óile añí video lamattú description or mazé link di, entú onora asanor sáte sibi ore download gorí fariba. Toi iba cúdu 800 MB, beci no. Toi iba install ói zargói ehón, ehón añí ibare hondilla gorí estemal goró de saiyum tóile. Iba already install ói giyói, añí cúdu open goijjum, open gorí baade step by step hondilla gorí estemal goró de sai tóile. Iyar mazé kinsa allow saibo, allow Smart Lens to take pictures and record video. Okay, allow. Iyar baade abar hoóde allow Smart Lens to access photos, media and file on your device. Allow. Iyar mazé okay. Iyar baade yián endilla gorí ore automatic camera kúli ore aijjibói. Te ehón añáttun honnán ore scan gora foredde. For example, añí documents ziyán añár muntú endilla gorí kúli aiccí, ennán ore añí goijjum de scan. Toi scan goríbolla buli engori dóijji, añáttu hoddúr scan gora foredde, ennán ore añára scan goijjum. Endilla gorí dóri baade zeddúr lager dur ore añára ki goijjum, endilla gorí. Engori dóri baade yiántun ziba uggwá icon asé ya, mazottu uggwá ziba uggwá icon asé, Smart Lens or uggwá ziba icon asé, ibare añára sibi diyum. Sibi di baade ziba uggwá right mark asé ya, e right dola gorí uggwá ziba mark asé, right marka, right mark ibare añárattú ki gora foribó? Sibi diya foribó. E iba sibi diyum engoriya. Iba sibi di baade iba añára ki gore, document yián guñçare ki gore, scan gorí dibo. Scan goijjé giyé, zedún leká asé beggún scan gorí félaiye. Iyar baade ziba uggwá okay asé ya, okay. Okay di baade leká inore beggúnore scan gorí loi aibó. Te lamattú ziyán ekkán all hoiyóre ekkán, ziyán ekkán leká asé ya, all or mazé sibi dim añára engoriya. All or mazé sibi diba só onora eçé beggún aigiyói, zeduggún añí scan goijjí, zeduggún lekáre scan gorí loiyí, iín eçé clearly dehá zar. Yiántu zodi añára yián edit gora foredde óile pencil icon or mazé sibi diyum. Pencil icon or mazé sibi diyóre añáttu zeénantu haça sira forer, iín haçi siri faijjum. Toi iyá baade right mark or mazé sibi diba lage. Ehón añárattún zodi, for example, yiánore Translate gora fore né hoddé óile ibár maze Google Translate raikó naki, ibá sibiyoré leká inoré translate goríyoré fori faijjum. Ar download gora fore né hoddé óile iánor maze direct download óibo. Ibár maze sibiyoré yá share gorí faijjum ze hono mikká, ibár maze sibi diyum, añára ze hono kiyóre entún share ó gorí faijjum. Share, WhatsApp, Imo beggún aijjó entú yá. Tinor maze share ó gorí fare. Tarfore iántun zaiyóre copy ó gorí faijjum. Ián guñçare copy gorí faijjum. Okay, text copy to, ehón ián copy ói giyé, ze hono mikká zaiyóre iánore copy paste goríyoré send ó gorí faijjum. Te endilla goríyoré añárattún ze hono text zedún leká táibo documents ókkolottún inoré endilla goríyoré beci asan ottót scan goríyoré loiyoré añára estemal gorí faijjum ze hono mikká. Foóñsai faijjum, acá gorí de onora buzí faijjó hondilla goríyoré scan goré de nizor mobile diyoré, computer use no goríyoré, scanner machine estemal no goríyoré. Te acá gorí de onora buzí faijjó, onorálla hámaha useful óibo. Zodi onorattún video ar bála lage de óile hámaha uggwá like di zaiba, ar oinno oinno báiyaindóre share goríba, fottí uggwá zani farban. Te ar muúmikká incáallah onorálla aró beci interesting, onorálla useful, helpful óibo de endilla video ókkol loi házir óiyum. Aijjalla eddur.